Аԥсуа радио аҟны аиҿцәажәара. Акыр Аԥсуа радио азыӡырҩцәа, Аԥсуа радио иацнаҵоит аусура, еиҭашәгәаласыршәоит, ҳара ишиашоу ицо аефир аҿы аус аауеит. Астудиаҿы ҳаиҿцәажәоит ажурналист, Аԥсуа радио адиректор Адгәыр Гәынба. Адгәыр, бзиара умаз. Бзиара ббааит, Кама, мшыбзиақәа иаҳзыӡырҩуа ҳзыӡырҩцәа зегьы. Аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакаҿы аԥшьгаратә гәыԥ ауаажәлар еиҿкаара, амилаҭ спорт хәмаррақәа рфедерациа аԥҵаразы аилатәара мҩаԥнагеит. Зегьы еицҿакны ирыдыркылаз акоуп, ас еиԥш афедерациа хымԥадатәиуп, еиҿкаатәуп ҳәа. Исымоу аинформациала, амилаҭ спорт хәмаррақәа рфедерациа апрезидентс уара уалырхит, иудысныҳәалоит. Иҭабуп, Кама, иҭабуп, усоуп. Адгәыр, ҳаиасып ҳаиҿцәажәарахьы, амилаҭ спорт хәмаррақәа рфедерациа анаԥҵахалак, нас, уи итрадициатәу аԥсуа милаҭ хәмаррақәа еиҿнакаалоит, иара убасгьы аҿиаразы ацхыраара ҟанаҵалоит, жәаҳәарада. Ишԥа? Ашкол хәыҷқәа рҿы ахәмаррақәа мҩаԥыргалома, ишԥаҟало абри аусура, уазааҭгылар сҭахын. Ибзиоуп, иҭабуп азҵаара азыҳәан, ажәа ахоумҳәакәа аҵыхәа узҳәом, абас еиԥш аԥшьгара аныҟала, иаԥҵатәуп аԥсуа милаҭтә спорт хәмаррақәа зырҿио. Саҭамыз уашәа саԥыҩлоит, аха абри иаԥшьызгада абас еиԥш аидеиа зысцәырҵыда? Раԥхьа уи шыҟалаз усоуп, хаҭала сара журналистк иаҳасабала сшьақәгыло саналага, аспорт дырраҭара амҩаԥгара сыдырҵеит, хаҭала усҟан Алхас Ҷлоу акәын аԥхгара азиуан Аԥсуа телерадиоалахәыра, 2010 шықәса азыҳәаны. Анаҩс убраҟа арубрика аԥшьаҳгеит, аԥсуа милаҭ спорт хәмаррақәа ирызкыз агәамч захьӡыз. Убраҟа ахыҵнахит уҳәар ауеит абри азҵаара. Уи усҟан афедерациа ҟаҳҵоит, егьиуеит ҳәа уҩыза азҵаара ықәгылаӡамызт, аха аԥсуа милаҭ спорт хәмаррақәа ауаа рышҟа рцәыргара, рӡыргара, ашкол хәыҷқәа раларҵәара акәын хықәкыс иамаз апроект, ателехәаԥшратә рубрика. Ус, ус, ус ажәларгьы ирбо, ираҳауа иалагеит, нас абри сара исыдхалашәа, абри исыдҵаалоз ауаагьы рацәаны иҟан абри ашкол. Уаргьы гәыбылра укызар акәхап, иҭуҵаауа уалагазар акәхап, избанзар абыржә сара усызҵаауазар, исзымдыруазар алшоит урҭ аԥсуа милаҭ хәмаррақәа. Нас иҟоуп, иаҳдыруа ибзианы иҭҵаауа, иҟоуп ибжамҽамны иҟоу, аха егьа ус иҟазаргьы, 10-15 рҟынӡа аԥҟарақәа шьақәгылан иҟоуп, иаҳҳәа, иаҳӡа, иаҳа ҳагзаргьы ҟалап, уи нас, еиҳарак иҭызҵаауаз милаҭла дыԥсыуаӡамызт, иахьа акандидат диссертациа иқәханы иҟоуп. Анаҩс, ҩба-хԥа нҵамҭа саргьы аҟаҵара сылшеит, нас, абарҭ ашықәсқәа ирылагӡаны, иаҳҳәозар, Бӷырҵа ҳәа иҟоу аԥсуаа жәытә еиқәԥара хкы рыман, Бӷырҵа, нас Махцәа-махцәа, абас еиԥш иҟоу ахәмаррақәа нҵаны иҟоуп. Урҭ рыбжьара зегь реиҳа хадара злоу аимҵакьачароуп, аԥсуа милаҭ хәмарра аимҵакьачара абри аҩыза аидеиа аныҟала нахыс, нас иахьа уажәраанӡа, иахьа иаҿҳәаразаарын, нас ауаа аднагало иалагеит хәыҷы-хәыҷла, иаҳа агәыбылра зызцәырҵуа ашкол хәыҷқәа рыбжьара мацара акәымкәа, иаҳа ашкол иалгахьоугьы рыбжьара, ана-ара, ана-ара, абас атурнирқәа мҽхакы ҭбаала акәымзаргьы, абри аҽырҩрақәа анымҩаԥысуаз, иара ус мҩаԥгатәқәа анымҩаԥысуаз, абри апрограмма алаҳҵара рҭаххон, исыдҵаалон аиҿкааҩцәа, имаҷымкәан Лыхны, Дәрыԥшь, Мықә, Бзыԥҭа ианеиҿаҳкаақәоз ыҟан. Нас уажәы, шәгәы ишԥаҭоу шәара, абри иацуҵар сҭахын. Уи азҵаара сазыхынҳәуеит, уи сахҭыс атәы бҳәеит, уи аизара шыҟаз. Уаҟа, уи ҳара ҳхы иааҭашәаны абри ҳа иҟаҳамҵар ҟалаӡом ҳәа акәӡам азҵаара шықәгылоу, иадгыланы, еицҿакны рыбжьы азырҭиит еицырдыруа аспорт иазааԥсахьоу ауаа хатәрақәа, Олег Лакрба Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҟаҵаҩ, убас Аԥсны абиартәыра зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Аслан Ҭаркьыл, аспорт иазааԥсахьоу Рафаель Мԥар, уи ус иҳәеит, нас, иахьа уажәраанӡагьы ахьҳамамызгьы гхас ҳхы иадаҳбалоит ҳәа абас иҳәеит, аха нас зегьы аамҭак рымоуп. Иаҳҳәап, уара угәаанагарала иахьанӡа иззалмыршахеи абри, уадаҩрақәас иҟои убри аус аганахьала? Иццакӡамызт ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар уи иара аӷьеҩҳәагьы иаразнак иҟаҳҵар ҟалон, нас уи уамак аҭахӡам, ауаа еизганы егьины ашәҟәы иҭоугылоит, аха ус аус ауӡом, избанзар акоманда ыҟазароуп. ауаа аднагалароуп. Абас амшықәсқәа цо, уи са сымацара сакәӡам, нас иҳәатәуп, абра Аԥсуа-Абаза Конгресс аус дуӡӡа мҩаԥыргоит, убри аганахьала хаҭала Валери Берзин анапхгара зиҭо. Убырҭ нас инарыгӡароу апроектқәа ируакуп иаргьы абри аимҵакьачара арҿиара, ҩышықәса, хышықәса ҟаҵоит, абри иаҳа конкретла абри рҽазыркижьҭеи. Нас уаҟагьы азыҟаҵаҩцәагьы цәырҵит, абирҵәыра арҵаҩцәагьы цәырҵит, ихәмаруагьы ауаагьы цәырҵит, егьит уажәшьҭа иубаратәы иҟоуп аамҭа шгатәым, избанзар, иҟалеит абри азҵаара згәы зыблуа ауаа маҷымкәаны. Убри аилатәарагьы иалахәын дара. Баша хыԥхьаӡара азыҳәан ауаҩы дноугт ҳәа ус иауӡом, игәы зыбылуазароуп, амилаҭтә хаҿра змоу, амилаҭтә цәа зхоу изакәызаалакгьы. Нас иҳәатәуп, убраҟа абри даараӡа гәцаракны ахшыҩзышьҭра шеиҭоз Ҭарашь Ҳагба, аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы, дахаццакуан иара изҵаара, избанзар иҳарҿиароуп, амҩа иқәҳҵароуп ҳәа. Абраҟа иазгәаҭатәуп даҽакы, амилаҭ спорт хәмаррақәа анаҳҳәа, уи арахь зегь аҵанакӡом, еилкаауп аҽыбӷаҟазара афедерациа шҳамоу, хазы дара рԥаҟа аԥҵәа инақәыршәаны аус руеит, иара убасгьы ахыци ахәымпали хазы рхатә федерациа рымоуп. Урҭ конкретла урҭ уахь иаҵанакӡом. Иаҵанакӡом, избанзар араҟа иаҵанакуа нас уи, нас ҳалацәажәозар акәхап, аха хықәкыс иҳамоу ҳәа абас азҵаара ақәбыргылоит, хықәкыс иҳамоу аԥсуа милаҭ спорт хәмаррақәа рҿиара, рӡыргара, раларҵәара, аҿар рыбжьара, ашкол хәыҷқәа рыбжьара раԥхьатәи аетап, анаҩс нас урҭ рыԥҟарақәа аншьҭыркаалак, анаҩс урҭ иаҳа рымпыҵаманшәалахо ианалагалак, ашкол ианалагалак ихәмарыр ҟалоит, нас атурнирқәа рымҩаԥгара, ачемпионат амҩаԥгара, иаҳзырбоу апрограмма инақәыршәаны, уи уаҟа аӡәы имацарала иҟалаӡом, уа аилазаара ҟалоит, иара аилатәарақәа ҟалалоит, аконференциақәа ҟалалоит, аҳәынҭқарратә еилакы шҳацхраауала агәра ҳдыргеит, насгьы иҳацхраауа иҵегьы амчрақәа ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ари аиҿкаара ус имариаӡам, инвентар рацәак аҭахымзаргьы, ауаа рацәа злахәхо индаҭларақәоуп аҟынтәи, нас ацараарақәагьы аҭахуп, аиҿкааратә усқәа маҷымкәа иаҭахуп, азыҟаҵаҩцәа аҭахуп, араҟа аусутә даараӡа ирацәоуп. Иара абри ашколқәа рҿы иаҳҳәап, иалажәгалозар, абаҩрҵәыра аурокқәа рҿы иауама ас еиԥш? Изамуи, уи уаҳа назҭахым ауми, иахьа уажәраанӡагьы иахьыҟақәоу ыҟоуп уажәы, уи. Иҵегь иазгәасҭарц исҭаху, сара избахьан аԥхын алагерьқәа рҿы уара хаҭала мастер-классқәа реиԥш рзымҩаԥугон ахәыҷқәа, идурбон иабанӡазҿлымҳаз ахәыҷқәа, аинтерес абанӡаадырԥшуаз, ас еиԥш ахәмаррақәа, насгьы изакә хәмаррақәаз Зҵаара бзиоуп, уи сара исеиҩсыжьзаргьы ҟалон, уажә бара исԥыбгылеит, избанзар, ҵыԥх исгәалашәоит, абра Альфа ашкол аҿы. Абас алагерьқәагьы анеиҿыркаауа исыҳәоит, нас абри уигьы аԥсуа маҭәақәа шәышәҵаны, ишахәҭоу шәҽеибыҭаны. Иахьашьҭоу даараӡа ибзиоуп, аԥсуа цәа зыҟәну иашьҭоуп абри алагерьқәа еиҿызкаауа. Ҵыԥх Фатима Даутиа лышкол аҿы, Альфа ашкол аҿы еиҿкааз убраҟа ахәмаррақәа мҩаԥызгон ҩымз, нас ахәыҷқәа рхы шԥаадырԥшуаз, ахәыҷқәа аинтерес рзаҵазма? Даара, даара, абри ани зегьы еицырдыруа акәымкәа, иҿыцбарах ианырбалак убасҟак Иаҳҳәап, ахьӡқәак еиқәуԥхьаӡар. Иаҳа рыхәмаруан ахылԥахас. Уи даараӡа аинтерес рзаҵан, абри қәыԥшу. Иааркьаҿны иаҳзеиҭоуҳәар. Ну, адәаҿы ихәмаруеит, алабыҵәа ахылԥа хыркьакьан иҟоуп, аԥхьа инеины ахылԥа хызԥаауа икоманда аиааира агоит, абас еиԥш еикәшарала имҩаԥысуеит ахәмарра, нас астадион маҷ Совмин аганаҿы, нас усҟан аԥхын шоуран, аха ашьыжьымҭан сааҭ 9 рзы снеины ахәыҷқәа адгыланы аимҵакьачара ҳахәмаруан. Уигьы убас ирыдыркылт. Аимҵакьачара уи Аимҵакьачара уи даараӡа Аԥсны иаҳа ажәлар рхаҿы, рлымҳаҿ иаанхаз акы акәны иԥхьаӡар ауеит, уи мацара акәымкәангьы, иара изгәалашәогьы ауаа ыҟоуп иахьа уажәраанӡагьы аиҳабацәа, аха нас ушьҭа ирҳарҿио ҳаналага иадыԥхьалақәаз ыҟоуп, егьиуп, уи ҩ-лабак ыҟоуп, акапитанцәа ампыл рылеиҵоит аӡбаҩ, ампылгьы злыху аҽхәыци арахә рхәхәеи акәзароуп. Атеннис мпыл, мамзаргьы аԥқьаҭ мпыл ҳәа изышьҭоу даҽакы ҟалаӡом, иара милаҭтәны иҟауҵозар, арахә рхәы изганы, мпылны илацаланы иҟаҵаны уи аамҭа Уи ара Аԥсны аҩныҵҟагьы иҟазҵо Хаҭала иҟасҵоит уи. Уара иҟауҵома? Ушьҭа сынтәа хԥа-ԥшьба мпыл ҟасҵахьеит, арахә рхәхәеи, нас арахә ақыҭаҿы ҳамоуп, егьиуп, нас еизызгоит, исзаҳәогьы ыҟоуп, нас аҩны иҟоу анхаҩцәа еизыргоит. Нас ӡыршы иӡааҵаны иурҵәилароуп, еилацалан иҟауҵарц азыҳәаны. рхыԥхьаӡара. Ишаҟарҵо узырбахьадаз уара, ма Сара садҵаалеит амузеи, аҳәынҭқарратә музеи, Диана Ахба-Хԥҳа, убри амузеи експонатс иҟоуп иара абри аимҵакьачара жәытә анан аԥсуаа злахәмаруаз. Сахәаԥшит, избит, егьит, нас, излыхогьы сарҳәеит. Лашьа иҟаиҵалон, нас иԥсҭазаара далҵхьеит, ишыҟаиҵоз ҳәа сладҵааланы, исалымҳәазгьы сақәымшәар ҟалон, нас илбахьан аҟынтәи, убри еизганы аӡыршы, унапы иаазымчҳауа аӡыршы ахахәы еиланацалот, аҟынтәи аӡыршала мацара абас еиларҵәҩы-еиларҵәҩуа, иахьа ахәлаанӡа убри уаҿызароуп икьакьан иҟаларц азыҳәан, егьыс еимттаны икаҳауеит, аиқәырхара азыҳәан асахҭан ианҭарсозгьы ыҟан, уажә ҳампылқәа зларацәам ала асахҭан иҭасаны иҟаҳҵоит, избанзар иҟаӡам Аԥсны, иузыԥшааӡом, џьаргьы узлахәмаруа. Алабақәа уԥшаауеит, аха аинвентар ҳәа изышьҭоу, убри ампыл ухы ианузмырхәа, даҽа мпылк анук, уи амилаҭ цәыӡит ҳәа иуԥхьаӡар ауеит, убри аҟынтәи ампылқәа ҳҭахуп. Еилкаауп, ампылқәа рнаҩсангьы уа. Аиеи, нас, иаҭаху ыҟоуп иҵегьы, нас, ацәаҳәақәа ралдара, алабақәа. Ашәҵатәы шәазхәыцхьоума? Ашәҵатәы милаҭцәа ҟәынҵаны гьынаҳәа ус раԥхьа ажәлагала ҟаҵан, аха уи хәыҷык аҟәыршь рацәаны иаҭахуп, узилшара ҟалозар иаҳагьы еиӷьуп, џьара елементқәак, ҷыдарақәак алаҵазар, аха иҟоуп иара ахатәы ԥҟарақәа рызегьы ҩны ҳаԥхьа иқәуп. Уи афедерациа аԥҵахаанӡагьы аусура ҟаҵоуп имаҷымкәаны. Уи вот иахьатәи аамҭа азыҳәан ишԥаҟоу аԥсуа милаҭ спорт хәмаррақәа рҿы иара аус шԥацо иахьатәи аамҭа азыҳәан? Зҵаара бзиоуп, абри ҳара ҳазлацәажәо атема агәҭаҵәҟьа иақәшәоит, аԥсуа-абаза конгресси ҳареи ҳаусеицура еилҵшәаны иахьатәи аамҭа азыҳәаны Аԥсны 10 командак аҽазыҟаҵара мҩаԥысуеит, избанзар аконгресс апроект аҿы хықәкыс иҟоу атурнир амҩаԥгара уи ацхыраара арҭоит арепатриациа азы аҳәынҭқарратә еилакы. Арепатриациа, уи рхахьы изыргаз, убри ахьышьҭра ахьагьежьра азыҳәаны Ҭырқәтәыла иҟоу ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа рхәыҷқәа ҳцаны иазыҟаҳҵоит, акомандировка аԥшьганы иҟоуп убраҟа. Сынтәа абри аԥхын иалагӡаны ахәыҷқәа азыҟаҵаны, абри ажәытәанра дара рабдуцәа, урҭ рабдуцәа зыхәмаруаз аԥсуа хәмаррақәа лабҿаба дырбара, нас араҟа иааганы дара аԥсуааи дара реицыхәмарра ҳәа абас турнирк аҳасабала имҩаԥыжәгарц шәҭахуп. Ҟалоит, убри апроект зегьы ахарџь ахахьы иагеит арепатриациа, анагӡаратә хеилак саргьы салоуп, хадаратәла еиҳа еиҿызкаауа аԥсуа-абаза конгресс ауп, именно нас аимҵакьачара ҳәа изышьҭоу ахәмарра. Хысҳәагьы убас агәышьҭыхра сызнарҵысуеит, избанзар абри ҭоурыхтә хьышьҭрахь агьежьра ҳәа иазуԥхьаӡар ауеит, избанзар аҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь иархынҳәуеит ахәыҷқәа, абраҟа рабдуцәа ахьҭыҵыз адгьылқәа рбоит, анаҩсгьы дара рабдуцәа зыхәмаруаз ахәмаррагьы ихәмарратәуп, алшара роуеит. Абарҭқәа зегьы еицыло абас еиԥш амҩа иқәызҵо акы ыҟазароуп. Ус ана аӡәы иааиҭахханы имҩаԥиго, ара аӡәы ихәмарлаат, уи массатә спорт хәмарроуп, аха амҩа иқәызҵо изырҿио џьара усбарҭак ҟалароуп ҳәа аҩыза азҵаара нықәгыла, нас хаҭала саргьы ари азҵаара ихар амамкәа издыруан аҟынтәи, ус ирыԥхьаӡеит дара аԥшьгаратә гәыԥгьы, амҩа иқәҵатәуп, иадгылатәуп анырҳәа, саргьы мап ацәысымкӡеит, аусура иацаҳҵоит, анаҩс иҟаҵатәу даараӡа ирацәоуп, анаҩс ацхырааҩцәа адгылатәуп, уа иара аԥҵәа иара ахатә ԥҟарақәа амоуп. Убарҭ инарықәыршәаны аусура иацҵахоит, ҳәара аҭахума, нас харџь аҭахуп, егьиуп, аӡәы иаҳап, аӡәы ибап, егьип, амилаҭ цәа зхоу аусқәа згәы азыбылуа аӡәыр дҟалозар, зегьы ирылшо ала иҳадаҳкылоит, макьана вот ус иаҳку иаҳшьҭоу ҳәа зынӡакгьы ыҟаӡам. Қьаадтә ус аиқәыршәароуп ицо. Нас етап-етапла уи зегьы-зегьы. Аиеи, уажәы нас сынтәатәила хықәкы хадас иҳамоу абри атурнир амҩаԥгара, командақәас иалахәу ҳәа шәҵаауазар, акомандақәа азыҟаҵара иаҿуп, изыҟаҵахарц азыҳәан. Командак ҳамоуп. Изыҟаҵахарц азыҳәан. Урҭ Аԥсны араионқәа зегьы-зегьы рҟынтәи акомандақәа. Хадаратәла Гагра араион аҟынтәи Цандрыԥшьтәи акоманда алахәуп, Бзыԥҭатәи акоманда алахәуп, Гәдоуҭа араион аҟынтәи Аҷандаратәи акоманда ыҟоуп, Лыхнытәи акоманда ыҟоуп, Афонтәи акоманда аҽазыҟаҵара иаҿуп. Очамчыра араион аҟынтәи. Очамчыра араион аҟынтәи Ҷлоутәи акоманда, Ԥақәашьтәи Ԥашьтәи акоманда ыҟоуп, убас Кәтолтәи акоманда, Аҟәа араион ақалақь ашколқәа ҩба лыхуп, актәи, ахәбатәи ашколқәа. Урҭ избақәахьоу, аӡбахә здыруа роуп, аԥҟарақәа рызшоуп зегьы, убри аԥҟарақәа ишьақәырӷәӷәоу инарықәыршәаны аҽазыҟаҵарақәа цоит. Цәыббрамза 30 абри аламҭала азыҳәан иаԥшьны абри атурнир амҩаԥгара зԥхьагәаҭоуп. Атурнир џьарак ҭыԥк аҿы имҩаԥыжәго, мамзаргьы араионқәа рҿыны? Мап, ҭыԥк аҿы ҳәа иарбоуп, ҳапроект ус иарбоуп, ареспубликатә стадион аҟны амҩаԥгара, ҽнак-ҩымш рыла нас абарҭ акомандақәа рызегьы еиндаҭлоит аимҵакьачараҿы. Абраҟа иазгәаҭатәуп аимҵакьачара нас ихадаратәу хәмарроуп аԥсуа милаҭ хәмаррақәа, аха иҟоуп егьырҭ ахәмаррақәагьы, хәыҷык иқәыԥшу абри, уи ҳашколтә программа иазааигәоу тәыр ауеит, уи уаҟа хылԥахас ҳәа иҟоуп, мцымца ҳәа иҟоуп, ауаса рымпыл ҳәа иҟоуп, егьи акьыброу, аркьыл, иҩуа иқәыршәа, аҽадырԥа, егьи аҵәыргыл ахыԥара, акьана ахалара, даара хыԥхьаӡарала иуԥхьаӡозар 20 рҟынӡа иҟоуп. Нас еиҳа интерес зҵоу, еиҳа амассатә ҟазшьа змоу рырҿиароуп ҳара ҳаԥҟаԥҵәа хықәкыс иамоу. Даара аинтерес зҵоу проектуп, даара ус бзиоуп шәызҿу, акыр иаԥсоу арадиоазыӡырҩцәа. Еиҭашәгәаласыршәоит, ишиашоу ицо ефирала ҳара ҳашиҿцәажәоз ажурналист, Аԥсуа радио адиректор Адгәыр Гәымба. Адгәыр, иҭабуп аинформациа азыҳәа, аԥхьаҟа шәнапы злаку аус аҿы ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп, иҭабуп, Кама, иҭабуп иаҳзыӡырҩуаз зегьы. Ажәабжь бзиа, амш бзиа шәзеиӷьаҳшьоит Аԥсуа радио иазыӡырҩуа зегьы.